free. Malaya ka na. Ay! Kia! Lingaw lagi kay sila. Biwan tadi, Bek. Basta na akong salay. Biwan ta. Basta ako ayun. Mau bukuyapan? Iya. Basta mo layat. Natukmod. Kia. Ay, mo pagbasa-basa, oy. Nagbasa na lang, basa na gid noon sila. Musudra pa mo. Gigil oh. Iya. Iya pesil. Okay, mana yung oras? Di, ay lagi mo pagbasa-basa, di. Di. Na, manood ra ba magbugnaw? Libre na tong jacket. Okay, time is up. Saan? Di mo ko kita. Wow.
Dili siya gahi. Umok di siya no. Wow! Wow! Sugay. Oh? Kamalinis na makalya. Ay, pisto. Wala niya. Yeah. Sila joke. Pwede na iduha ang player. Malista pa tabi? Malista ba? Malista na? Okay na nakikita. Di. Bray! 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 Bray!
ba? Mo anis. Okay. Mana? Ha? Ani ang chicken ani oh. Are oh. Ano yung mama? Uy, ba. Ano makakin? May chicken. Sake? Balik pa dyan. Lami asa chicken, are at bang sayisi. Sabi ba, nagtakay mo? Guys, may amalok. Hindi naman. Mura mag-ikuhag commercial. Niya kaya tanahon magkaon. Pila naka-chicken imong nahurot? Pila ka buok? Uy, daghan na. Pila to? 3. Wala yung pikiran na baba, no? Kan? Miski ba? Miski, wala na miski na dyan. Bugyan na dyan. Okay, no? Naftan yan. Wala kayo pandemic. Wala na miski. Napay ba? Napay na ni Rai. Dito, no? Pila na nang arrest ate. Kalima? Nababaw. Pihapon. Nabot ko din sa una. Ano ka mo ni hapon? Wala po din, ma. Uy. Somebody's watching me. It's my anxiety. Ela sobe o morro, desce o morro, sobe o morro, desce o morro. Não tem pena de andar pra foder como ela conta. Ela sobe o morro, desce o morro, sobe o morro, desce o morro. Não tem pena de andar pra foder como ela conta. Tayong magagawa, mahal mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Ba't adan? Ba't adan? Ba't adan? 어떻게 baby tell me why 널 보며 ting나면 생각나니 땀나면 또 오늘도 우리였다 할수록 더 숨길 수 없는 날 보면 자꾸 이렇게 다 Ese cuerpito que tú tienes, el traje de baño chiquitito te queda. Es blanquita con el sol y de una ya se pone morena. Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. For the ladies,
a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Balik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay lang di maiwasan na mamiss paminsan-minsan. Pero pag kami nakita, aking panggigigilan, di ko siya titigil. Daling-daling mo, galaw na gusto ko. Sige, igiling, wag hihinto. O daling-daling mo, sayaw na gusto ko. Baby, igiling, wag hihinto. Grabe, daling-daling, sige, daling-daling. Sino siya? If you're a toy, then you're in luck. It's okay, don't be afraid. The dog really knows her stuff. Do, you know it's good for you. The dog is gonna help you. Dame más gasolina. Chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana. Mami, oh. Ambi. Isa palitan na. Dili, ato. Daddy! Ambi. Konta. Oh, lagi. I'm invite you. You can invite me. So give me the surprise and you can invite me. Invite me. I want. You can invite me and give me my surprise. No. Come on. No. If I'm gonna throw your cell phone. Dito, I want to throw you tablet. Wow. Throw your tablet. No. Adipin dyan na ng konti. That's okay. I can't do it myself in my hair. You cannot comb your hair. You're a robot. Huh? Oh. Fly from the Jesus. Find the Jesus. Oh. Sakit. Finding in the Jesus. Ibusong. Finding in the Jesus. We're finding in the Jesus. Hala, I want to tell Jesus. You say, by the Jesus. I want to tell Jesus. Uy. Mommy is behind you. You do it? I will send it to Jesus. Duad ka. I have an evidence.